Hai, chang·sate rimchaksoa sakantikon Garo Teer Formula channel-onim. Da·alba anga na·simangna FC-na video-ko tariatenga. Mijalde success ong·e man·jaha, na·simang kema ka·bo. Da·alni tarikde 25, ja 4, 2023. Da·alde nambal bang·ja, na·simang niemingna ra·na gita man·gen mo. Iachi first round donna gita anga nambalko on·atgen aro iachi second-o done kal·na gita nambalko on·atgen. Da·alde mingdokosan anga nambal on·ataigen. 00, 86, 10, 14, 15, 05, 06. Mingsni nambal ong·aha. Ia first-o done kal·na gita ne. Iachi second-o done kal·na gita skanggipa 67-ko on·atenga. 62, 27, 72, 76. Iasan ong·aigen mo. Bang·e on·atjawa. Mingbonga nambalkosan on·atenga ne. Iakon ulta bulta dake on·atenga anga. Mingbonga nambalkosan on·atenga, unigimin bang·e kal·na gita nangja. First round-o done kal·na gita mingsni aro second-o done kal·na gita mingdok nambal ne. Iarangkosan na·simang donbo aro na·simang iachi taridape kal·na gitaba man·gen ne.